Bōlake, bōlake. Kōbbōbbō. Etal im tuj. Kwōban enet im tuj. Etal, likūt ippān im tuj ippān elder ro. Ejjab itok im tuj ippān elder ro. Likūt ḷeeṇ ippān im tuj. Merry Christmas. Kōn lukkuun jeḷā piit. Wa, kabbokbok, titi kabbokbok. Koṃṃool tata elders. Ekwe ejjeḷọk candy. Itok ilju im bōk barbecue, ilju. Drive through. Eṃṃan. Eoon in ej pād ilo 3 Nephi, 12 jebta, im 16 eoon. Im eñin ej naan ko an Jisōs Kraist ke ear itok ñan Amerika in. Im ear ba, kōn men in, en oroṃak ami meram iṃaan armej ro. Bwe ren maroñ lo jerbal ko reṃṃan ami im jutak Jememi eo ej pād ilo laḷ. Im Jisōs Kraist ear ba bwe jen aolep roṃak ad meram. Im meram eo ad ej meram eo an Jisōs Kraist. Amen. Im ke Jisōs Kraist ej meram eo an laḷ in. Im jen kwaḷọk gospel eo an ippān armej ro jet. Im jemaroñ kwaḷọk gospel an Jisōs Kraist ilo bwijin wāween ko. Jemaroñ kwaḷọk iọkwe eo an, jemaroñ jipañ er im bwijin aolep ko. Im koṃij ruo āne koṃ. Im ilo Christmas season in, im bar ṃae New Year, iiō ekāāl, kwōn kwaḷọk meram eo an Jisōs Kraist ippān ro jet. Jipañ er, im jipañ bwe ren lo jerbal eo an Lord. Im koṃij ban kajjitōk aolep men kein ilo etan Jisōs Kraist. Amen. Koṃ maroñ ke pija.